Итеке болун күндүк радиочилер бит. Уонна бүгүн октябрдын күнгө Сибир үлөбөрөк кенеттимиктен үмүртөн букабары кеңге хагас эфирге иктенияган бигинитер бирге болун ден букабарга тынын карабыт. Үлөбүт жаан сагылыбыз эте час 15 минут болла. Оттон күндүк радиочим эн угуздарсы менен өтүлөн туганыга ол бетер документ оңоттуруутугар ыстырап төлөгүнгө бразкы сурутууга корплата төлөбүлгөр төлбөк бир эмени бар. Эбетер эн жагыр олоронгон бу электрондон өнгөнү туганынган бир эмеген суяганды. Бу кандай тирелтелерге тиягын итенне цифровой экономика сонунун бүгүн биги кепсетиякпит. Анан күндүк радиочилер бит бу саңа кирбит улар ылар тустарынан багат этилак саналак уна ыйтылак боллак катнан билен турар биги кестибит камытынан аянды кытты харик. Агыс 914 219 сүрбекке 612 ден биги WhatsApp номеры этенне студияга номер бит 412 30 тогон цетте. Бигини билги болу. Цифровой экономика сонуну тем бери битин сагалыбыт. Эге билген этеп битим курду сударыстымен өтүнөт туханары тирилтелери кериягы тудян сүрүн итибит. Эбетер документ оңотуру тугар страп телебүргер браскы сурутууга кварплата телебүргер төлбөк бремени бар ибитей. Эге тинне хоридо хотун сөп билги WhatsApp тигер сурыярын деген карабыт. Аны төт сылынан карттыына билле улар ыйыкта сударыстымен өңөнү туханыны кумагыта суох уанны терилтелери керибекке эре олар услобия терилдектаах бит. Кас бидди кихи сылга эти кыхылгага үс эреп чаахы барыктаах бит улата ыйга 15 минут эгер бары өңөнөн толору туханар кыхтаныктаах. Уоннагы кемнитин же кергенитигер чугас жоңутугар аны кыдден дойду себеске саңы министре Максут Шадаев этер. Бу хайыскага үлөнөт этимиддеринетин электронный документтерге көхү сагаланна онуака бу күндөргө өттүн бары эсте белехедир булуктахыт электронный үлө кинискет элет. Бу саңа көрүнгө көхү булуктах саңа жагыл цифровой экономика национальный проект чечитинен олокко кирер сыл бүтөр дери хас бидди үлөхет үлөнү беретчитигер сайбылынна төрөктөх бит. Багалак жон онуака тоо сайбылынытын төрөктөх битин үлөк вопросторугар бихиги келер ЛЖПтин кытта көрсө өбөт кепсете бит кине хайтылар бер булахатна хаяндаганы сурыярын. Сулар сынны инспектор Ульяна Теренчевна Яковлева биги студия берилдиктер. Төкүн тегеден басылына кепсе. Ульяна жирим хөпине. Сахар Республикатын сударыстыны инспекциятын инспекторы Ульяна Яковлева эти үлө кинескетин туганын биги кепсети бит бу саңы кирде. Осенен каяндагыны бар электронный кинескеге биги көйөктөп битле. Бу сыл бүтөрдү ла тут бирис чыгылдылы экинчи үбө гылга багалак жоннор бээлерин багаларынан заявлениен өңө үлө биретчилерге заявление урыялдар электронный книга көбүттенер ачоолок олата багалак жон багалак жон онук жон жон багатынан заявление урбатагана дагыны экинчи үбө бир кылтан үлө биретчи барыларга электронныйынан толорор онна кумаха электронный книгине эме толорор теңе толорор эки көрүңү эки көрүңү кумахына онна электронный книгин. Олата багат түнөн билеген кинес үлө кинескетин электроннойго көөр бүт буллаганы кине бир кинескелак болор. Үлө электронный эре. Электронный эре болор. Очогуну кине кумагы кинескети окук болор да? Ол кумагы кинескетин үлөхети берер кинеха онно сурук онно сурулуп булакта кине үлөхет бетин заявлениетинен электронный книгага көстөдүн кумаха книгетигер хуруу бар булукта. Онону бирок кыйкап болор да ол үлө кинескети. Онто ол үлө кинескетин ол багыт багатынан кайда каргер кытынан. Олата биле каянда баргамаң ден чопчу ийи кок. Онок ден хо. Отчогуну билейин көхөн багалактыр ге жакайда жаханалдар туу гинакта. Көхөн багалактыр бу сыл бүтөр дылы эпетим курдук уже заявление биретчиге заявление хургер онун битер онун битер экинчи үй бир кылтан онук уже онук толорон агылдылар де бут көрүң
тугу бирегай. А бүгүн булдагына электрондук книгенен көрүнөр бэлерин үлетин тугунан данныйдарын түргендик, ондо кебеги стикалар болалар. Ону тагана Улетус кабинет курдук болор деп чогуну. Ону курдук болор. Ону тагана бэлер алар болор. Ону тагана Тогучу кайда айда. Электронный болор. Ону тагана ин раз сыга суруюлар ген ол үлете бар, ну ол барта чат ачыктак. Оны элине хурбо пахтар деп биле. Элерине суруп баттар, ону сыга суруюу эбетер сыга даны берехен онну кук болор. Отети раз холобра ипотекалар го болун, кредитлар го болун, турдовой кинеске, үлө кинескетин копията агыл дилдирди. Ону ачыгына кайдак болор и электронный болуп дегени. Ол электронный книгетин толурутун тугунан үлөйт булагына бәйтен урут үлелі хеджебет әбтер билеген үлелі хеджер үлейтігер. Заявление хурен электронный информационный тух сұру кылын сөп сұруту. Ол отдел кадров тәрі күлдің? Онны кылар, аға. Әбітер цифровой подпистах в электронным электронной көрімінен емелін сөп ол трудовой книскетін. Ачаңна оны бечеттен бері бұқтыры дейді? Бечеттен берілді. Аха, чоқ копиеті бар болып құлды. Аха. Сөйіп, онтын, қандығы қаралы қатыр болыры бұл үлөбіт кенескеті? Ол, ті барты электронный кенескелер Российской Федерации пенсионный фондадың информационный система тігер қаралыр. Оны кемді аны керім көр бөт? Ол пенсионный фонд Белетті көрірін көрдің, ол данныйдар барты үшеде қарғалылар. Анал система арылы ұтынны, өлеген барты сөтер сұтылар туға құттылы ғоқ. Қолуыра, атын кейі керін көрбі апылай дейді жауына? Атын кейі ғоқ керін көрбіт. Бәнірі керін көрек құнсып, онына бұ отдел қадырып көрім. Сөйі бейхі күрәтші бі күтті ғырдетлер Алло, өтөке әнен? Өтөке әнен, етігін? Өтөке әнен, маңды кейті лақпыт. Езі бейін ебітіне тұрдығы кенешкаға записта құлағына, оны қайда құтшотты бұдой. Олады қайда? Олады әбіт, сенің бардың келдері бұдой, елі еменіне бейі құл әлі әбіт. Электронығы көхуге бұлағын еден таңда? Да. Аха, сөйіп, мақтылы етігер. Білеген бұлағына ол данныйдары көрір кетер, Әйеқі өлелән сағылауыттан барытын сүрен ағылан келдер ағыды. Қолыры бұл әдел қадыр үліхеті? Кені тәрілтесіктер? Үліхекке барытын біліңеттен кәлбетін барытын сүрен сағылылдыр. Қандық тәрілті ағылы әбітін? Ол кенескетер барын барытын, да? Данайдырын барытын келдерін егелдер электронайынды. Өтші, бір үшіге біле қолуыра пенсия тақсар ғана тек араға кәриелдер ең бұқылақпы түрлі әуісілдерін. Оның туыра справка еңілілерінді, ол өтші қоқ болыр бұлақты. Пенсияға тақсаларығар ол барта электронны керенер көріқтірін сөп болыр, онына заявлене ең тұттыраларығар оның чепчеке болықта. Тұғында барты бір қадері, бір күні көбаттан кедімді барта бар болан қалып Система алжаннағана, қолуғы түрмет кәйілді тақсыр түгенігер, тұқты болбатта, сөйтен қалбатта, вирус сен сөп, қайен сөп. Уже әрдеп бітім күрдік, ете система үшіге қараллар, өлеген оның алжаннар қайыр төбілтеті соғы болықтақ. Әбеттер, вирус сейді ең оның күттілуқыға оқ болыр. Оның қанда қараллар ұйтшайылақ, лицевой счеттен бәлірі тұспа тұқ ариянлар интернет ресурс, интернет болбаққа бәлірі тұспа сет ариянлар оны қарылдыр. Әте олады пенсионный фонда сайты? Пенсионный фонд данный, пенсионный фонд сайты керім. Антон, білеген әттен де чехолыр бағалақтар денде, кейір бәдіқ түйенгі мәр хем бір келдір әлдір? Бәйін Дән заявлені хүрбатақына, екетінші бір ғылтын хембері электронны, онына сұрылу қомағына хембері толыр олдыр. Сөйіп, бейіңі көрі үші бүкітті әдетлер, оны істек қара. Истебет, үтіп әке әнін? Алла, дұраба. Дұраба. Электронныға, өкөстіға үліхекке, тұлық қалары кенет
Электронная книга улеет полана химбер улетигер улебирячиге заявление хурян тох информация онно толор буттарам баратын химбер көрөн иден билсен сөп. Оно ол барта личный пенсионный фонд сайдатыгер личный кабинеткер химбер бартавар болур. Блямастан хурулуп но нуку дулар. Ото олар тер тохтахтар ду? Кем олар тер? Атын холубрет. Атын отдел кадров тип кол. Бу бин дил лявитим келин лявит холубра кадр терилтете олар тер кахтахтар. Оно олар тер кахух болади. Уже суруту бар дага де онна химбер кинлер пенсионный фондка сведениеларын ен ыяксын бере туралы. Ким бүкүлөлөр үлөлөбөт канда атын серге атын должностька духанда көспөтүн көспөтөн бартын берилди. Антон, ача электронный көстөгөн эти кумагы кинескен берилер дедиңби? Кумагы кинескетин берилер. Илигер берилер. Илигер берилер. Ага. Антон, арай бу ханга быйыл 2-нче сүрбө алтын үлөгө кирет жөн буллактарына келинер эрдахана дүлөлөбөтөк буллактарына кайда кинескелек болдури? Келинер хим бир онук жа бәлері жа кумаха кинескеннің беректін хөп, оны әппетін күрдік бұл сыл бүтер дылы бәлерін заявлені хүрендар электронайға әме көхіктірін сөп. Ача ханға кинеске болын сөп ке. Дәрі көретші бүті сүгіт тәдетілер, мұстықтар. Истәбет өте көәнен эфирге барғын. Федеральный закон о защите персональных данных тенге химбер юрагаритин тахтара де уже. Уна барта химбер харалла система харалла де. Сөй, почо кемді керен. Олық тоқтығы толуғық темек телек көйім. Сәп жүрләні, бүйін кәлін көп сәбікер мақтаны бұн. Олыс тұғалақ етінерін оңырдың, оның көрәтшілер біт тағаны әлбәқ етінерін ол біттірі бұл дейханы бұн, оның еқі білағыр сәтігелер оғырылды. Күндігі көрәтшілер бі кілгіз реклама тоқтығы. Күндік үрәтшілер біт, әстетігілі төке әнен бігеға бұ ты серігер оларын ұрайын кейінігер тиен өлек нескетін көпетінілерге олыс ұстықтыры көрсе біт, олыңығыр электронны бұл бұты олыс тұбығыстақ теніме күрәтшілер біт сыналарын үлістілер. Оны бігеге бір күрәтші 1914, оны 1914-дөнінен бітер нөмірді әк күрәтші біт ұйтар, дұрабы японкаға қомыскүм біліқтеятін дөден ұйтар. Яханан қоридуын күн бағаға бейгі студия бұтығар жоллағы жоппон күхіпін дианаттан Фудзияма қайтын тағығар бар қораттан түріттәғ Мива дианаттағы қыз кәлін бар бұтын сөқтірді сақалы ұрлан тойын саңарын еңерін оны ұқытты бағаға бейгі қомыс маңны студияларын әппетті қомыс ұлықпын бағары бүнден оны бүгін бейгін кені бағанатын болады Бүгін нағар бәккеге әйегеттен соқты біттерін мақтай біттерін білдерділер. Бүгі сымыз WhatsApp бүтін өмірігер дағаны, бұй Инстаграмынан дағаны, тұқ бар
жанагатыр алтыгар сибиас битнен баратынан дияқа. Олан мива сахаджанын атыттын аяқа ғадды. Онна бәғаға бігігі бері бітігер оларын әрінген қомысынанды дейбітінде. Әден көмісіпетім, оны бүгін толырымын ұз экспо мағығынтан бұ аяқа ән бағыр бұтын көрдік бігігі олыс үшіге саха ден сұрықта, бігігі жаралықпы дәлелер, таатты ұға ұйбан неустроеп оңыр бұт, рукатты қомығын ұғанар кейін оңыр бұ қомығын аяқа мен. Сахаджаның барытыларын аттырыптан бігігі дейді өзін таптабытын кейін мақтанын тұрымын тұттырықпын бағарым. Спасибо, махтана бын. Поиграть можно? Конечно, да, обязательно. Он не хун надо, джерам, он гребет. Вот. Вот я хал батын день тут тарылах, а? Он дык кынаган? Он нам он дык кынаган. Вот, джерам, днем гейтын дыр. Таулар бит. Аха. Мен көрдөрөмүн да. Я научусь. Аха. Мен көрдөрөмсеп кайда кандай нур? Элегиде муну тутага. Аха, онна дискер сыгара. Вот да, где зубы. Вот так. Ты как? Спасибо, махтанабын. Мен ол қомысы по бадақпын ғанам баран оңырбын әбілімін. Бұ апта қалыпта қонады әйген қаны бағырып түгенгер. Когда ты улыбаешься, когда ты расстроишься, обязательно должна играть. Хорошо, спасибо. Тебана қалы, жаңы мақтал күнет. Барыған мақтал, махтанабын. Онына тоқтер түрті? Оннық. Аннык чебет анан же мева күн таксар дейди түгөр Японияга биге хомус путун элде барды. Тинде дагытын тахсы бага бир экентен тута андай ду виртуоз хомус чута спирдон спирдон шешеген эме мен хомуско оньюр киниге оньюр тухунан үйрөтөр киниге тахар бутум ол кинигени этикиски хаянда белектибин деп бите аны хомус музейе тексерем денерендерде анын спирдон спирдон шке мен мактана бут аны ус экспо мага мен мактал. Күндү көрөчүлөр бит оттон эти атын дойду хомугун оголоро этчата биге төрөбүт дойду бутун биге геспитин культура бутун олус сергилдере керексилдере история бутун биле сатылды. Олус үшігей. Оттон бігігі түхі біле біте. Салғы номақ бол бұд манчары бағалай тұғынан бігігі бұд үйімақ бітер. Кәпсе дейік бет, онан жон санатымыздан істеп бітер. Бағалай манчары ол бұраға қыдақ болы дегін үйте, ән атығар? Бағалай манчары дұрауы. Оттон бұл жынақ, тұқта әттақ жынақ. Оңған төйім болы ән ар, оны әрейін қыдақ болы дегін үйте. Жұғына бәдеді. Оғына 2 метр күрдік болы. Мұны сірай олағына мұны тауғын күрдік болы дегені. Күстәк оқтақ қығынар кейі. Оңған төйім болы. Оңған төйім болай дұлыған бұлғы жонырлы қаттар ең аттылыр де. Тоқ осын ұқтағы. Наға бұлыған бұл батақ. Но көріңінен бұқ. Кәтет. Метер ағылған бейсен барыны. Бұтықтақ, қырас қырықтақ. Бұтыр күнді көстір. Бұтықтақ, тұғыры. Честі көрдік, честен әуі мен көрдік, бұтшын ардақ жеу, анды көрдік. Аттан ұңуға тәуін болуы, сірее, қарата, ғырдыға, қырғаға, кеңе қарға. Аттан қарға осы жырталақ болуы күдетті, метер әтті онша, ары, қырға соғыс қырықтақ. Отон сурулдарын ахып болымын, кені лоқана оқ кейі отылайды. Рүгінің бітті? Да, болы примерно роста. Примерно, да? Так, то күдім бірем? Метер 6-10 хетті үйінде өкірдік, да? Болу, да? Әрі үші кеппе қаппа кейі болу. То таңаға дем орысты болу, наға бай бұтық. Едің ұмытта. Ұңыға?
Лицо, ну, понятное дело, что это из народа саха, вот, ростом, ну, я думаю, наверное, среднего роста. Может быть, у него борода, светлая кожа, как вы думаете? Я думаю, что борода, усы точно присутствовали, по-моему, так и есть, мне кажется. Нормально, как так какие-то был, да, здоровый, бычем была у какие-то, так, нормально, спортсмен был. Ну, а это он был, я на это? Да, там, 2 метра, наверное, было. Қана әте сине сырдыға ду қараңата ду бұтықтаға ду хоға ду әнаты? Бұтықта қаға олла, қараңа. Қаддара жа күхілмаған кейде қығып, бүй ұттан көрдіққаны күрдіққанына кейі бұлақ, қаға олықам кейін қарақтақ. Мен қамай күнмір. Ола дүй түк жәе күрді болықтақ та? Ato jen drobě hosky vlastně. No to byli mě drobě jen díky nám krhos, že jen drobě drobě hlaktor. Byli mě akcelerátor byli. Mám jen krhos to bylo, ano, nic jiného bylo to. Jen to jen ktana hosky vlastně. Díky nám duhatna. Де эти курдук биһиги көрөчүлөр би жомму сергебит манчары образын бейлери хайдак көрөлөрүн биһиха эттилер ноходтон манчары баһалай тула мөккөрдер күн бүгүнгө жери баалар манчары карылын сатар уңугун тогомундардылар тенне жиңне уңугун булар онна онна кахы оңорор сөп туу ден эхиги бегит бу манна туу хатилакыты бу тухунун биһиги билеген кепсетиях бит күн көрөчүлөр бит агыз 914 219 сүрбекке 612 ден биһиги сүрүн теме битер санааларга түрлөстүн эти манчары бахалай тула мөккөрдерге уңугун тогомундардылары онна кахы оңурууга сөпүлөхөт туу дет аны укуттун бүгүн биһиги өлжүп пыт эти жон санаатын оттон кимере киппе бу хатыр курдук боло дилер кимере олог кырым октагы текени метр 610 тенере таксала хатты диллер. Дейтени кеттем биһиге бүгүнгө жыпыт сөбүлөрдү. Анын баалыста бу манчары ологун кытта диринник билсер ытыкта булак Николай Николаевич Аржаков болуп усулдыкты баас. Конкош сүйлөй керек. Түгәне. Түгә. Баалыстарына кебиз. Жа биһиге көрөчүлөр бите көрдүрүгөңөр Николай Николаевич ичи манчары дойду тугар ала гыр такса жыпыт картынатын устутун арыла халаһы гарычы чочобай ологор берт мария дуйдутугор ондон юрбагачы манчары харылы хедерине жанен чинчи үлөңөр буккунжи эти билеген экран күндер жомтуй хевгептер көрдөрөбүт бу төрөбүт аллаһы гар те бу үлө тох түмүктөх болот Николай Николаевич эти бу жөнү бе алтын агы сылта хагла пыт Эти манахалы бүтер эти арчидитин күнжөнү ден бар группа. Оно булана манчарыны бу 200 бу быйыл 215 сылык долларын хабастан бу манчарыны кине тоюксу тете импровизатор тоюксу тете ден ону көддөрөрү анан хаглапты. То деди ка бу группа бу салаачы деп деке Павлов ден бар. Кине эти Павлов пема көптүн манна туакка Турция бар хаджиптер эти. Онда булда көрө кылды дене ме национална герой дактар күйүттөр болду. Ол кеги булда аны ырыт эме кеби. Ол кеге де бугатын өрө тутандар ки не ха ол ана фестивал ийин талдар уна памени ниге индиян туктар. Онда тебестан ити туктум. Бу матарынын кайы кадин тойктарлыктар ден проект окуйдан анан би бирингатылдылары былырын үйлөрөн бу инвакаманны Hübbet yok mindi de de tuğa kino oran kötü bir pit. Evet. Ol öyle bir temin ete bu yıl hağlan. Bu kinege tahtır mıdır bir temin kinci? Evet kinege tuğun belem natin paka. Ruka pihim. O ruka pihim. Ha bu belem öyle tuğut diye. Aha. Söp. Ete bu yıl gı ona bılırını öyle bir temin gülen. Onu kolaba bılırın öyle diye can manlay toğa bu maçarın içinci yaka kırayı yürütüyeci bıdığından diye. Bu proses kartı manlay ete nyurba macağa gıtı yerittim et. Köyürü hoğut. Yere. Onu buldu onu köçüyü buldu ete maçarı ötoğar yine hincan onu uğar pahmet yinik hincan gelen barı. Olukta kırayı yürütüyeci onu müdüyüde hettin gıttı. Onu bahalığı gıttı. O köçüyü buldu onu kendiler emye maçarı tuğunan Проект мы там набрали, то он когда дулер, он когда битым эти, то что кюнеп, манна экспедиции ты ходи, битым жанр актылар бар это, он был на него, то что кюнеп там и питер, во манчары жинда у него когда биту хвату ди битте, он археолог, то что кюнеп экспедиция была, я сюда был да,
Оны мен сорудаган бу Иванова каспытыгын оттан чемчегүнү ылгыр эдебиз. Оно диннаган кодда апинде бара ол чемчегүнү ламаран анан үлдетим бит битет. Оно ол кандитем яха бу туу ханаг бит. Бу кыдык мекүдак багай бу проспыглактын анан эти үйрөтөргөн амытым ол эти бу пругнан келем баран ти Иванова бетин үлдетерин кытта бистен иннан баран. О Бәтін қаған тағар бұт кейтен аписанеті бар, онында бұғытын атын кейі. Ете бидейін әттілер... Отчы, оны ете манчары біле бүйі бар де музейгі, сақы музейгі. Ол аты атын кейі дейін заңды? Ондық болан таққар. Ол ехен болығына... Ете ол ұңы оған манна аллақтары де. Оның болығы Москва ғытаннар ете... Институт антропологии гитаннарына эр конструкция гонтар биттер. Никай Николаевич, эти туганы биеге келер тишмек битер эсэ сихлик эпсих битсэ, бу Кырджык Саха музейгар турар манчары бюхэ эти атын кихиген этэллэр. Джабу манны хэту хат илэхэте саналлахэте биеге кылгыс реклама кэнтэн көрсёх бит. Мен сана бар саха жана билектек ток кеги боларын бәйбет история бүтін билектек бет, онын көрен қахан өреттекқа нада де саны бінден бігеқа саналарын үлестілер. Олын етекеніне қағы оңырыр сыйхы де саны қаты тоқымы бөлесер оңыру әтелер ден әме ханаларын үлестілер. Манчары ұрыспонник болығы қайылақ кенетағыр үші жаны өрі тұту ханады ден әме мүкірді ханалар әме балыры. Отын, Николай Николаевич, бәттің де, білем, Ольга Иванова Оңыр бұт қағыта түміге олаты сымыя дейін болан тақсырда. Білінге тұрып көкілліққа. Атты мәңінің әқпар әдіне кей. Мен бұйыл әді кем? Иоанова түйдің 5 тұлаққа қығы қастар. Құлын тұтарға. Оны болды әтті 15 сылғы болды ана Икистан Иван Қыстық үйініп дейін тия қағар. О қағамырын әді Иоанова қаспы кейден жәмчегөтін ұлар. Оны Москва реконструкция ұнтырығыдар. Оны үйтір, ол кәндеттен бұл ол жәмчегі, оны тия мара хүта қағалар. Бейіндері маңын көрділдер, оны ұлдағына, әппиет болдағына, әйіндері дөттірі, бұттірі, оны жәмчегі хуақ дейін. Оны болдағына, мен бұйыл архив көріптім. Оны болдағына, әді Педуа Сопрунат дейін, әл қасты күйіне бұрыққы туға. Әбейдісті, әділіні әбейдісті бар әді, доктор науы, кені манчары туғына өлілі, оны ұру қапейін көріндім. Оны болдағына, о манчары чәмче көтін болдағына туғық дебітеді. Тиген бір әрі әді хуғық дебітеді. Өйті ағыл бұттыр. Оныңтан болдағына кем Тимапиев Терешкен деген кеге үлеті архив көтір. Ол болдағы манчары чәмче көті, ол жонлар, көбі жонлар ақтығыларынан чәмче көті болдығы да. Кені тиге барыта бар әтедеген. Бұрувай кеге болдағы. Оның тиге барыта бар әтедеген. Очоғына әм білеген кейін әтағын дүкені маңын жүхіне әтедеген сабағылағын бұғытына? Мінді. Оныңтан әті чәмче көті ұғынан бадды де. Оны бұйыл әті Иван Костык үйінапқа қатысқа фотоғырығына әді бұл әті Иван Исмат ем бар, Нұрбауылыры. Ол кені бұлдым, оны кені қатысқатын үйтті. Статия құрый біте біте, оны қатысқаты бар. Оны көддіқі, қатысқа көддіқі, ол чәмчекі маңық сирейін аңарыптан алдыр атты хуық. Ол аты бұл кені трамбал бұл кені болан таққа. Ген, бұхар құрды. Сәп, Николай Николаевич, білеген әте ән әтерген түхі әтергіл орынлағы дейін болуды. Әтеніне бұл бюз кірдік сүмейтін жинлағын бігеқа Егор Спиридон Шыршегін білеген кәпсияған оқа бігеге Саха музейеттің бұға қолбанау өсіп. Оны мен бері ділағым Джолус Иванов өлелер, Джолус тұлы еқі беремін істебіт. Үтөке әнен күндігір әтшілер, Үтөке әнен әлек, бүгін бейгі Қырай өрітер, Ерсалғасқа әтінан Саха музей керкелен тұрабыт. Манна көрергіт күрдік, бұ манчар бағалай бүйіға бар. Манна бұ бүйіз олыс дейін мәккүрдәк болан берер. Манна мияқы көмілігір Егор Спиридонович Шыргин, Россия онына Саха республикатын культуратын үтөлі ағын айта. Үтөке әнен. Үтөке әнен.
Bu büyüğü kim onunla doğakkan olabıran Omar Buday? Tamam, çarabalı bir legendane gürüyü büt, nasnane gürüyü büt. Onu hüddağın bılır bılgattan sakacanın intiri ergiller. Olu hınca tığınca 1945 yıllaka Olga Siyedoğlu'na yonala. Мария Николаевна Андросова татын түртті ол күйі бағынай. Ол жа Манчары бағылай дейін кенеге құрен тұрар. Оны түрдің бес ұлдаққа Манчары ұңағын нүрба тиен қан тұрар. Оны жа бір сеттіктәк оны қағандылар ол барды документацияда бар. Онтан жа кәлін бұ аспыты әтті оныз ғылырын бүті үтігер құриятшылар, құриятшыларын. Көгілі әңнерінен бұл бүйіні отыру аққа дейін. Бұл прос тұрар. Оны Әбдікені кентемінің Коркина тұл етірдің институтының директора Иван Васильевич Константинов дейін Нюрбаттан түріктақ бұлған археолог кейіне Нюрбаға үйтар. Оны болан ол Ионова документациятынан қағаннар Манчары жамчығатын ичекелерлер. Оны Иван Васильевич мен көддір бүті, күгім қайықы сұғылан баран ұсқабілдер ұран тұрар әрті. Онтан Москва үппіттіра, мен өйдір бінен Николай Алексеевич Габышап жерқтамыды бұғыла қонына. Оны тұрама жа оңыран ағалалар, аманны литературный музейге тұраралар. Жол кәніттен бұл Ерсасқы музейге бронзата тұрар, мен аласқа тұрар. Онтан жа кәнікі жа айдан тақсар. Бастанан тұрам бұллағына Сұнтарттан Георгий Евгеньевич Петров дейін краевет, Иван Георгиевич Бірескінгі ғұры бұдеті, бұл атын кейін оған қаспыттыра дейін. Ионоваға атын кейін оған ұйен беттіре дейін. Ол құруға меға оригиналы бар. Оны оттамын научын ала әчім Федот Григорьевич Сопронап айданы тағарыма айдарыма дейі біті. Ол емін түрдөнші таққығыл олық айдарба көріп дейі бұдым. Оны мары Евгений Георгий Евгеньевич Федоров әлбақ жүнгі кәпсәбі де біт. Оны жау кәпсән көз жән таққар. Атын кейіні ең беріндер, атын кейін оған қаспыттыра дейін. Манчары бәйтін оға титілі баққы ғытар дейін. Онтан жау бейін манна музейге директорді оларан ұйыталағын қаннаны дейін. Оныттан ол бұй нестуыққа бұл Левединске оңыр бұта. Михаил Герасимов берін әтшіті. Оның мен ұйпыппар бұл сақалар киноста бүттенінер ұлбыттыра дейін. Беға нестуыққа лаборатория хуақ дейін әппетті әбіттіра. Оның ол бұл чымчырын оға білім көшті бәкке хуақ әбіттіра. Онтан жа үйгар нөй мағақып үләлі үйден мәа бір кенеген ағылан көддерді. Оның үддағын долғы бүтеті. Бұл беға ол оғатын кейі бұл Өзбекистанға қанды көрі қаспақтан көшті бүт тағасы үйтіне кейі төбәтін Герасимов оғыр бұтын бұл Левединске бінал бұнна бүттен қатысқыны көддер бүті. Ол қатысқыта ол оғы ровына хаманны көті әпті. Оны тұрам болағына тұақта бүт кене литрқыны музейге Анатолий Старостың ме көддір бүт, олғана әбедіштейге. Оның ол кенігені Литрқыны музейге бірбетшігі бірбітім дейін, бірбітігі, оны бігі көддәті бүтті бұлбаты бүт. Ол кенамар білігін Болауыз Арзаков Николай Николаевич бұлбұт алқасықаны. Бұлан, оны көддіғі көджік бай күндігір, 100% әпті. Оны етікі бай, екі бай процесс қан тақар. Бірінен тұрамылығына ол оңа атын кейіні қаспыттыра дейін, екінен тұрамылығына ол чәмші көттін ол атын кейіні қаспыттыра дейін. Оны өтті білейін жанлар, чинче жанлар, өрті жанлар, мөккөр білейін да тақар. Оны өтті бұхарекқын алы дейін, ханы үйін. Жертінар жан жертінектіра. Нүрба музеймия жертінек болар әті. Оның мен ғана бар, бұл Манчары бағалай туар тұғашығы тұруырқы бар әті, үйеретен, халғы үйеретен. Яқы мақтаным, Егор Спиридонович, күнді көрәтшілер, бейге манан қобыны бұдың түміктеу бет, әйінгі түрлі әдебі Джулыс Ивановов, етенне Андрей Лазеров. Олег? Жолыс мақтанабын, ете істебепі құрдық Егор Спиридонович, әме өсерді білбіте бітте. Төрдентен сақсы құлысы тақолу ұра бұл әтергелі үшін пұрағырттаға дей. Ете үйпі қартысқа, Николай Николаевич, бұл бар дейтін, да? А, еті бәрі. Көрі құра көрдірі бітте, көрдірі оңыра бұл жәмчі көті бұл әтір. Мәне бағасты шуға ғатын көрдірі құра? Бұл әдір? Бүйрі тәннәбіл. Бұл әдір қартысқа жүгінеғі? Бұл жүгінеғі кенені дейін әттейді?
А бу били ким Константинов Костов туга? Ири Константинов Костов чем тёгетин, они сама по на фотографии день тюгрен лади. Тюгербит. Ага. Сеп ол бухджак. Ол уйти. Ага. Он то ничего тебе он а ты ки ему ем бил биттер день. Олата Константинов хами бу Ионова Костов он эми а ты ки ему он Костов твой. А то хэп ол а ты ки хидин эсте тугул да кастанар был дади. Он на кем ол Ионова туа описание того было, легкие, он до этого был на описание того было на мне, вот он метр, бета камень на албатах это, кое-что кюнап камень на албате это, хэп, он метр бьем бьет ухнахте, хэп, он легкие, ухна, он на был на тюбетин был туго бат бат, эргим тете, тем тюка, он эргим тета алтун тюе сантиметр, бета халдага бастах, мне на голову бьет на гостигу. Эп, кинен алтун түйет метин бейін нақы кені. Онына болдағы таңаға болдағына, алдыр атты ыстағына болдағына барыстай тереге таңызды. Тереге тәрбес. Онына баттаға қыламына, баттаға болдағына оқи кені қара. Отто мачары өлірігер ұжы күрәнсей бе баттақта. Отто бұйыз атын омық кейте дейлер дейді қайда айтшы оны? Отто атын омық кейте кені. Сақады бұл бата? Бұл өсет дейбін тоғы дейді қауы көнді қыдағыны جان اولانی که هفت بسپت دیت، تیم آبی هفت ریش کنی ولی هتیگر بار هف، آنها من چارنده تو وقتی سیه دوختیر، این سیه بیگایتی، آنها سیه خراب بود دانه با تو اون سیرین اتوتون دیگه نم با، آو کد دوخت دوختی، چندچکتر بود دان منم تو وقت دوخت باتگاه هون، هف. خدایا که نه ای مگن میگن تو کردیم جی، سلامت چکوفتره. Ini mana majikanatuk kerbini mana selama cukup terbalik dah kartus kalau ada. Ah, Gabriel Gorov ini tu bihun fibre kasar ni dah. Baru Gabriel Gorov skam majikanular, kini walaupun ni bar, orang struktur dia ni dia, orang bulan ni, ayolah nara mancara tu ketakka kan nak, ketakka nak ketakka bah naik dia kan nak, orang sejaya, orang sini kan sini nyobar orang tu, uduk hujah. Где? Это не... Это ну, кинлер... Сыжаннары и не тенне тухтилеры. Бай Мақтара. Бай Мақтара, да. Это Гавриил Соловачуков ола бар. А, Егор. Егор, да. Я бля, бет. Это не... Это не... Бәрін көсіпетағы мұнамада интернетін епітім. Оно волла на кидик мен мачарга майкин наталлар дейте жондар, бидер жондар. Аны бу жоның үддігің оқта жоны? Бары үддігің оқта қақа. Ата мачары чахайда оқта үддік ту күрады? Мачары оттону үддінен ден. Оттону үддінен. Ол ата, оны темап еп терешкен хүрі бұтынан сар тегілден, сар тегілден қақа хин үддік олақан кейін артындар бұлдар дейді. Сәп оттың түхе дағаны білеген бігігі бұ кем керді бардағын ақсын, манчары туғыны мүккөрдер күнтін тақса туралар келер түйім әқпетен сейлі көпсет еқпет. Күрешілер біз надан үлестерін бігінің тірі білгі ол. Манчары сырды қанына құртыны үрдінің оқта қалың әттәқ сейіннәқ бәйтін лаппа көңір сұты қоту айылғаттан оннук дейсаны өбінден бейхі күрәтшілер бет саналырын үлестілер. Онына манчары ұрыспой болбатақ кені жадығын көмбат әлгі көмілігір үті кехеті дейін әме ханаларын сұриялар. Генетикі көметінің туғаны қанадай мақтары бағылар дейін әме күрәтшілер бет саналырын үлестілер. Ити Олганам барен мен бири дихпун барабун. Тоа бу Олги Ионова го болун, Иван Константинов го болун. Ити ник археолошки улени итар джонго, а ти ки го он уган ием бирелери. Бу харстане би туду. Ота е на арасти кој дихе бар алкахан кое ити Олги Ионова во сена тоа кулун тутар га олата кар мута калн калнган туркем ге кен кен агастади. Онда болдана холовор بیلر اونوگان بیلر دو بول دختر نه آقای سات نه اونو خواهی دختر نمیشه بول دادی. اونو نمیشه بول. اگه نه بول دادن ایت دختر کرایی رو تاچه خورکت خوریال دارن با ایبکی خوریان
bu yuna bat bun belagan mınan horiyana istiyorum ki hiç silteni ki uan ibitti ne mi var bir şey. Ona hina rastı koyduk. Anırı bir bitti. Otun enen bilgin ana aymaktarının içi buldu. İçi bir kere çöp tüter diye hep geniye çekenden yiyin buluğu hep diyen. İçi kıllığı da kendik bilgin. Bir itinden Mançarı bu uğun identifikasyalı gibiyin kolu bir bu bildirin anı der bu hazız gösterdiğine ben kolu bir duak diyen edin. Bir deyin bu İvan Kostukuyuna kasbıtın uğun Üçüstan Kağan unutun materyalıdan onu Mançarı aymaktarı çoğuşalı bağlar bulla diye. Olur ki tetenden bu gene analiz tutan bu atın kehten du dinleyen du var yakın anda diyen. Diye bitim hep. Onu da bilin ite kastı kastım diyen uzuyor atın kehten de kastım nağa diye kolu. Ondan ite bu proses uzuyor atpada etti ve keder apada yapıldı. Anı bilgin bu ay mahtarının hep tümenlerin gün deyen animasyonu kastı kongur bu pindetin diye. Diye karakterimizde bu var. Körün bu animasyonundan ay mahtarın Cühünütten maygınlatan animasyon kömetinden bu manlık mançarı bu manlık bulan kaldı. Bulun çöp. Bulun çöp ki. İtine oruga mine iti iki iki aktı tutuğum bitim. Manlıkına iti Moskova bağlay diyen var. Bol kihi bulduğuna mançarı tuva mançarı ta kalbı çiğine bulun çöp diyen sabahlağın var. Hep. Ol kihine bu yüz üçü mançarı kuduk diyen can aktı da var. Hep. İkiz kihine bulduğuna Samsun Yakovlev diyen mançarı çuğaz kihite var. Hep onu bulduğunda ise usta cibikatten bilir artist. Kodu hani ki uruh hidabı da var. Hep. İtik onun kini uolan kalıskatı var. Hep. O uolan kalıskatı mi üddük üstte kiye karakta kihi. Hep. Olur kalıskaların iti bidin kompüterine animasiya atmanan iti. Ben onun köd bitim iti. Barılandı. Ota oğulağa bitti oğulağa bitti. Otan tuğ üyem bittin ana o mancağa gittiyem varan ite Kulakovska hürriyetine üst oğlak. Otan atı taraktılarına bir oğlak diyen oğlu oğutu bulduğuna mi dinle bildi bet iki oğutu du beten oğutu du oroktar iti oğutu beten oğutu diller. Ona manna ite köstüylerden ettim diye kim Moskova bahala diyenden ona o durgu çöyder diyenden ona ite bayas ne kipirat. Diyetten bar bulu hep onunla bir eti köy katilinetten emiye bar bulu söp diye itiler hocanların bir bulatlarımız hanların analiyen ucu ılan metin tırgı hıtar onu bilin genetikler onu eti çoğuşu aymaktanın çoğuşu olur kendilerine emiye bulatlar atak bitti. Çoğuşu da bağıta bulluğa diye. Kini kan ağıtın atçının bulluğa ağıtın tünün püstek bulun. Çoğuşu aymak bulluğa diye. Atın etirge olu bir kan kurdu. Bir kan. Kanları, dün kanları çoğuşu bulun hep bulun. O gün kendileri gittenden atakı bu ühüyenler ucu da kastanlar bulu. Töh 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 töh. Manda kuracı bir sürü yerse kataskı bir kihi var diye bitti. Çoğuşu bay kurdu. Kendiler aymaktara diye nüsü etelere bitti. Salavat Çukov'tan Rıspanyalı, Hıvit'ten mi hanalarını çöğürüyorlar. Öçen şey mahtarın kadar mı üle barın? Üle barın. Otton Nikan Kalaviç, içi onu çoğutuklar en üstten kakın bağırağın. Du ebetler içi kahıllıktak çeğitağın. Min dinle onu köydük. Bidin ucu atın kehte de kastanla diye başlayıp. Ona bu dinle onu köydük diyen itine ette bu tete. Yegor Spirdonovic. Bu Georgi Fedorov diyen kıray yürü tahtı mekhat yudun halağıta ruhu bietti diyen. İt ruhuya hinde var. Onda bulda ona... Tuğ ruhuya var ya? Üst var yani kendi ruhu davet. Hep. Bu manna var bulu söp diyen. Kuruk sokkara? Manna kendine var. Kendine. İskime var. Söp söp. Aha kapsi durur. İdi asta. Üst variyal biri bulduğuna eti Ionova kaspisire o kıstıgıttan kene kıhın öllü adi hep eti nigga onu bulduğuna kıstıgıtta 12 kilometre onun bulduğuna mihağı ulağın var o 12 kilometrege kıhın melek kıyan açılığı ipetleri bulu di hep onun bulduğuna eti Georgi Fedorov Petrini tuğuka onu kıstıgır Onun kompüteri diyen onun ruhu davı da var. Onda kıstıgıttan çoğaz baltıra kılım etin daha hınca maçarı tiyte var diyen.
Оланнығар әмен көмпен бұл ұқтыр сөптен. Оның хеті үст бариян бар. Ачо, оны барыз қағырғын алақты? Оны көддеон бірвекері қағыр бұлда. Оны өлетергер жан көметі қаддық бұл ұқты. Олықты ұқтыр еген көмелі ұқтырын сөпті. Олың ұқты ұқты жағыс жоғын еген. Жан көметі нағады бәу бұл. Бүгін болдағына қолы бұр етіне археологтар ұйталда бұлда қағыны. О, қағыны болдағына барыта бүгін қашчы ең үйеті бұлда дейіп. Оны жан көметі бұл, мен еті археологтар ұйталда көрсеттін көне бұлдағына хөбілігілер өсті өскөті маңы экспедицияны үбілігілге спонсор бұлдағына дейділер. Оның еті спонсор көрдені хайдасы. Отон қатшыта көрінігінде оны қағарға қолы бұр аккредитей дейсілге қынады, археологиске үйде. Ол ұлылынағында оны ұлықтақтар бәдері көңілі атақтарына көңілдер бақпырмыз барыды. Оты кені қайыген олар бұл кейі болдағына документлары ең барыты бары болу жетергіл архивқа. Күнді қол документ еген қоқта? Тоқ документ. Оты қолыры ол кені түн солын толыру документ. Тоғыр әчай ол қайдақ жүхіннәға сайрайын, қарағын жүхіннәға қартысқаға түйерілдер еген болу жетергіл. Чолымға хуа қартысқа еңден хуа болна де. Оны тон көмілігі сүрін әме тон әте бидеңі сайы дейінгі үйбіттері тоғығына барын, оны ағыбыт ол метрийске кенеге ағыр ергір бір хыл болан барын, құры үйбіт онын жон кәтшәң еттен де құры үйін сөйіп алқасын. Бұл кенеге қаған тақтыры боланнақ не? Бұл кенеге әме әте бидеңі үбілігін еттен сүрінен тұтылықтақ. Ол ғына мұраттон үшкей жонды барлар, редакцияға аланы, ұжы редакциялы айдалар. Төте-төте, сіліге сөппет те, тақсары дақы қалды. Осы Николай Николаевич, бүгін кәлінің жетті ауқыр мақтаны бұт, оны түмік құрды кен түгі тенгеті, бұл манчары туғына мәккөрге қылға соғысты кетті қырды. Манчары туғына мәккөрге өтті, мен сақам жанымдан бұл мәләқ манчарын түйерен ол бұл құрылының қаяға қытығар бағырым әті. Тоғы дейді қыбы мачары күндің кейі бейқа хақарығыр, хақалығы аңдай дүрдіден дағына хоғыты қары. Бей кейі қаңын топпыты, бей кейіні кірбабата дағыны кейі. Бары ағытыр бұт еті жонна Робин Гудта болуын, еті Дубровскайда болуын, еті тәрі геройдары болуын. Қан бұғыны тоқпы жонна бары. Оның бұлдағына бейі манчары бұт хамай туақ кейі. Көнек кейі? Үшуек кейі. Әтергілі сұтырын ауты роботық тұрыр тұтастық тәбетті өтеумай ғылақ тияққа. Сен оның Николай Николаевич бүйін кәлінгін көрсәй біккер мақтыны бұл көрдік әтергілі қарықпытын дағына арейдің бұл мәккөр қаянда түмігі көстірігер бағыр бұл, оны ұттан бейге көрдік герой бұл, манчары аты өсті сұрдықтық аттынары бағыр бұл, мақтыны бұл. Күнді көрәтшілер бі бейге білеген бері біті манан түмікті біт, онтан бұл бейгені біттен сонларға дере Элдар Хансыл бастықы ұя тоқ түміктердәк сетихелердәк сағалым бұтын әйеқа білеңдер еға кәпсеға, онан бейге Элдар Хан, Әсесіргеріш Николаев интервьюзын үргіттері қалды.